I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi, wa yap ka manbei hadien wa pynbor u kurim ko ya ka u dih acid. Tæ kamon pyrtuit katæ kawa yap, wei wei leh pyndih acid u kurim ko ya ka kamtæ. Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip ya iwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ha iwi ni i jia wa sniawma iwa man leh i jia wa sniaw warai, iwa da jia ha Karimganj District ka Assam, hei wa da khlad noh ka manbei hadien wa da chah pynbor ko u dih acid pynha u kurim wa kiwa ha yung ha sem yong o. Ya katæ ka manbei wa yap da tip pyrtuit ya ka kam ka Sumna Begum, wei katkam ki khubor wa da yoh da kamwa da chah pyndih acid ko haduh wa yap, du neibhah wa kha ko dei khon kynthai. Neibhah u kurim ko, deilang wa kiwa ha yung ha sem yong o kwah ki u yoh ko da u khon chynrang. Tangwa neiliang u Superintendent of Police ka Karimganj District, da kyntait u yei tæ wa kam ki. Kat wa kamtæ neiliang yong o da ong u cha kiwa patai khubor nin ka sngi, wa katkam ki yutip wa da yoh na i takit wa da pynman da ki pulit, da ong wa yow sar i ya khajia hapyrdi kitæ ki ar ngut chi kurim, toh i daw wa pynman ya utæ u bru wow pyndih acid ya katæ ka kurim u. Ya utæ u manpa da tip pyrtuit ya o kam u Shakil Ahmad, wei da bom da choh u ya ka kurim u haduh wa jem phnap dep tæ pynbor u ya ka wow dih acid. Neiliang u Superintendent of Police da ong choh choh u leh wa da kem ki ya u Ahmad deilang wa ka bei u. Itæ i jia da pynkhyrngiat i ya ki nongchong chnong, wei da chrai ki leh pyrchah ya u Shakil Ahmad wa kiwa ha yung ha sem yong o. Ish, sniawma wow ap ya ki jingjia wa khlad ha kini ki sngi. Kam ha kani ka khubor leh du neibhah wa yoh katæ ka manbei dei khon kynthai, da chah leh beiñ ka pli haduh wa yap, tangwa maliñ kiwa lada i khon chynrang ne i khon kynthai, chisien wa da kha i khon yong ki hi, i doh i snam yong ki hi. Kat wa kamtæ neiliang yong nga kwah u ong wa ya kam utæ u manpa da toh u pasi syndon ya o. Phi wan kamon sniaw phi, ya comment heitu ha comment box. Tæ du kini donhi, khublei chibun.